Kardom kado ka we phanta nangli tuma phan arleng chiner hin pen kardom nang pajirno. Pini kinili nangli tuma thengno cooking blog chapter 27 sinang 1p2 lo. Lasi donatum nangli tumta kijut an lang iktha. La pen donatum nangli tum nili channel subscribe ke lang pulote subscribe iktha. La pen video bang taning dog pulote like comment la pen share ta pik tha. Tangti kitun ke dang a video le pangching lo nang de. Donatum pini ke chikung le sapha pangcheng lo nang de. Neli da ko sondong ke sapha nang jini ta chini ne bonta hola apulong ke hola ang mumdo la si apu bangke into pet lo tundun de dat po apu bangke. Donatum neli hodai da cooking a video nangli tuma thengno nang 1p variety neli recipe lahai leke paklang kali athe mane neli ke kitun ke dang ke thek red re bonta neli ke claim hem long ko pima ke claim a saisi nang ke paklang ponchol. Donatum nangli tum chikung ke chua ning hang ma nili ke aning hang bon sita nili ke allergy ke doko ka joini choche bonta hematum ke cho lasi hematum phansi kitun pipo pulo non. Lapen donatum nangli tum chikung cho pulote ko son style se ke tun pa nili phan comments box long nang than tame at alapen nangli tum ta nili kitun a style aning hang pulote la son thot tun tame. Finally sapha tang chitlo non ke lage aphu side lo enke la banke achikung lo army banking to tedet nili non banke lage chikung ke cham tang lo non ke fry populo neli ekta si jok prang ka phere ong lu de jang thu su amat non banke jok lap lo enke la pusineli ing vuilo a color che change hoilo donatum langtha orange che plang hoilo di ladang neli pias haida jok dun de jitia ke fry hotke neli non ladang ing ti jok lo ing ti jok et pen ing vui po a color che change hoilo di donatum non ke orange che plang hoilo enke neli nona banke tharmit jok thulo tharmit jok et penta neli ing vui red po jang thu bang asap su paong hoi nangji kalite chuno dak titi non ke tharmit pidet mat akalar lang me hoi lo di donatum enke junon kya chikung ta men populo ke fry ajer ding hoilo 10 minutes back dolo enke jo donatum la puhi ke neli dali pen hema hantu kang moitun bom enke jonon ke kang moi hanta men thu fc rung et lo la puchi kung ta lang tha donatum kimen populo la sineli non pias la pen chili pidun lo neli first pen ki pias hai pa sekdun de lo athe mane neli last hutsi ki pijipu kalite la pias hai sek lap titi sita la non ba ki pias pa sek se phan donatum non ke lang tha chikunga color chi chin chuludi mo pen pangbar lote non ke achikung ta ke men lo la pen hola pias hai ta pasek o elo la si non ke men lo la si neli rung kokpo